Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Neubri solusi keu aneuk beuet nyang meucawa pikiran. Nyang han item jak beuet lé, Abiya, nyoe kayém peuke ngon beliau. Terima kasih, bre. Na pertanyaan empat, kiban cara tapeulaku aneuk miet beuet ka mawoe, ka meucawa, han item riwang lé. Óh watée tapeuriwang, imupake ngon geutanyoe. Ka ikheun lé aneuk, hana kuajak lé, meunyoe biet neujak, jak droe ka kukirim péng lôn. Nyoe keu aneuk miet brat-brat batang na ikheun. Ha? Ha, neupike droe mangat jak u dayah je. Pakon mah hana mangat jak u dayah? Nan tu'oh teuh keujadian di dayah, meuteudua dayah teubi. Tapi neujak droe na ma ayah 3 minggu wan dong. Pakon mah hai tadong dayah? Tiga ié goi dong tu. Hana tu'oh hana neu. Putra teuma karya that masalah dayah. Oh hana masalah that teuma ya. Nyan ladôm meunan ju. Pakon hai ka dayah, pa hai kadang saat seumayang. Kiban saat seumayang rot. Hai tanyoe boleh leuhu ka sa lom. Meunyoe gampông ku sigoe, siuroe simalam sigoe seumayang maghrib sigoe. Catang keubohan. Ladôm aneuk miet meudawa meunan, nyan kiban solusi. Na solusi. Pakon hana. Kiban tapeugah aneuk miet hai tem jak beuet lé. Cok jih. Ikat jaroe, ikat gaki, peuék meuto, cok bajée meusaboh tah, bék lé intat u dayah, ho simék u kantô peulisi. Bajée-bajée cucu inan bak polsek. Payah iteurimong. Putra salah, pencemaran nama baik orang tua. Hai sabab jih hana jak beuet, kai mok ikheun gob kan. Saboh aneuk nyang that brok akai, aneuk si popular, malée that tanyoe jak. Peugét laporan, cok jih jak mé bak polsek, peugah, nyan tanyoe nyoe peue salah kan mé keunoe. Rayeuk that salah. Putra salah, dia telah mempermalukan saya. Dia telah mencemar nama baik keluarga. Peugét, peugét, ka malée kamoe gara-gara jih hana jak beuet. Nyan solusi saboh. Na solusi saboh treuk. Meunyoe aneuk droen han item jak beuet lé, na beuet droen teuma. Meunyoe biet jih han item jak beuet lé, droeneuh mak, droeneuh yah, cok bajée, pasoe nyang tah, cok kompor, jak droeneuh keunoe dayah. Tanyong bak abi, neubi bilék saboh. Neumé kompor-kompor jih. Bèk neuwoe. Tanyong lé aneuk nyan, hon jak droeneuh kan bak bajée-bajée nyang tah. Ka beuet kah, kuah beuet lôn. Bèk na jak u dayah malée koh, meunyoe bèk malée boh jak kah. Aneuk na akai tan. Ladôm, ladôm jeuneuh teungku. Kon hana akai peulaén, buntu pikiran teuh. Na keujeuet bagah-bagah tam kawin. Ha, nyoe tanyoe muda-muda nyoe, nyoe kira-kira droe dah na jeulaih lom, bèk hawa teuh keu gob. Ha, teungoh jeuet keu aneuk gob, bèk hawa na aneuk droe. Ha, jak beuet ilèe. Ha, jak inong-inong jak beuet cit. Bèk biôk-biôk ka lheueh meukawen. Teuklik aneuk teungoh klik droe-droe. Hana idong peutengah aneuk, jak jok lé bak mai, mai teungoh-teungoh, mai teungoh beukôi lé, ai mo jih. Abu-abu iklik. Oh, abu, abu bangai. Ha? Abu meureumpok bak TikTok. Na aneuk hai dong teungoh, jak beuet lé, jak beuet mali-mali bang thon teupô. Majlis taklim meutrip-trip saja. Ngat carông tanyoe. Ngat katong hadapi solusi. Ha, bèk bagah-bagah that. Ha, meunyoe teukeudi han item dijak, oh, cok jak, jak jok u dayah, bubèk trok iwoe. Pat jak jok dayah, dayah teuh bèk trok iwoe, neujak jok keudéh u Arab. Ngon pue nyan woe ngon unta. Ini kita nak mobil tu pun item. Teuma tanyoe na, tanyoe pih cengeng. Ha, meujén. Ureueng nyang beuet nyan teungku ureueng lawan jén. Jén nyan han item meungon tanyoe. Iblih maté hai meudamé ngon manusia. Imeusumpah Iblih akan dipeunco aneuk Adam deungon cara ipeujiôh ngon ileumèe agama. Kiban cara Iblih ipeunco tanyoe, hai bi jak beuet. Nyang keujeuet, meunyoe ureueng jak beuet mandum na jén. Nyang ladôm seuhat aneuk, ikheun lé aneuk, "Hai mak, ilôn kujak jih u dayah beuh. Nyoe ilôn lagèe kupeugah lé abiya kan, nyoe ilôn kuéh dayah di malam singoh beuh." Bu ka peugah, "Ilôn keuneuk éh dayah, ju neubi bantai saboh, neubi tika sikrek." Mah hana bilék bagi keuneuk éh sama-sama jih, ju ilôn bèk na that ilôn keuneuk jak u dayah. Deungoe lé abu, bu ka peugah. Keuneuk éh u dayah, hai kapreh lé aneuk bilék, geukheun lé mak ai. Kan bah ijak aju keudéh ramé-ramé na, éh ateueh balè aju hana peue-peue. Hana meuho tajok singoh ka sakét. Nyan ma seuhat, yah aneuk seuhat, Ayah meuiblih. Nyan ka beutôi, nyan bu teungoh meutanyoe. Soe-soe nyang tham tanyoe han geubi jak beuet, nyan kon ureuëng ilée siat. Iblis. Artinya, teungoh ditalbis lé Iblih. Kok peuhek bak tapeuseulamat droe di dayah? Jeuet bak mak, jeuet bak ayah. Dudoe ka hai jak aneuk. Ka lheueh tabloe tong-tong, tabloe mari-mari. Tabloe kasoe-kasoe, ka ipeugah. Lôn na kujak ilée. Nyang paih jih tapasoe lam mari. Tanyoe dayah ka lheueh talapor, malée teukeudeh. Nyan bék neupeuteh, nyan bék meuiblih-iblih teuh. Beuna tueng seumayang tapi. Nyang lôn kalon aneuk miet ya beuet-beuet meunan mak. Sehat aneuk, ka hana sehat ma. Ha, bak ayah hai ka jeuet, ilôn ayah kuat beuet beuh. Oh, teuka neujak. Ka beuet ju keudeh. Ha, ka beuet ju kah ju deh kukirém péng keu nyang peureulée. Kheun ma, manyak-manyak keudeh u dayah. Nyan kiban na tameurhah. Nyang mubu hai teungoh pajoh droe. Bék lé peugah teungku hai teungoh tapajoh tan. Nyan bék neupeuteh bang. Aneuk ka siat, ma teungoh sakét, cok mama, peubuet mama ija. Meusigoe ju, talakée bilék ju dua boh. Keumai saboh. Nyang ladôm sehat aneuk, sehat ma, sehat yah, ka hana sehat nèk. Hai tanyoe biasa teuh tainta aneuk dayah ka talakée di mana. Nyang puwoe ka bungkôh-bungkôh, ho keuneuk jak. Hai keuneuk intat tiga dayah. Dayah teuh. Hai nyoe ka ilakée éh dayah. Man jeuet ikah. Hai kiban han jeuet mak jak beuet. Man bak mai kiban. Hai mai peugah ka jeuet. Santôn keu mandum. Aneuk-aneuk manyak mirah ka jak intat u dayah. Meunyo hai ka bibu ikah puwoe keunoe kutagun ilôn. Kawoe kah kah ngon sigoe kutagun. Nyan bék neupeuteh su nèk i, neucok nèk i, neupeuék ateueh becak, gobnyan payah miyueb dayah, nyan teungoh meujin raya. Peue na tham-tham ureuëng jak beuet droeneuh. Payah talawan, karena Iblis iteupeue ileumèe nyoe cahya Allah. Meunyo hana tabeuet, musibah teuh. Nah. Peugah beugöt-göt ipeuteh. Abiya, saya ingin bertanya bagaimana cara supaya hati tetap istiqamah dalam beribadah dan berbuat baik. Meunyo bagaimana caranya, caranya bak geutanyoe masing-masing. Tapi mohonlah pertolongan Allah. Beuseuring neubaca cara meudoa. Kiban cara tanyoe beuistiqamah dalam ibadat? Lakée doa bak Allah. Doa peue tabaca, "Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma wafiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin wa ibadis syakirin wa ibadis sabirin. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan doa nyang baca. Hanjeuet kuhafai ya biya. Ha, neuulang bak rekaman tu. Bèk taulang that-that. Dan na doa-doa laén tu. Ngon istiqamah lom dalam ibadat, tunggé seumayang sabe-sabe. Bèk gadôh-gadôh ie seumayang. 24 jeuem tanyoe beuna dalam udhu. Seulama tanyoe dalam udhu, insya Allah Taala pikiran teugöt, geutanyoe nyang ada hanya ingin berbuat kebaikan. Man até tanyoe ya éh kadang-kadang teupèh ngon ureueng inong, teupèh ngon ureueng agam, nyan kan, rhot ie seumayang hana peue-peue. Ha, nyang penting até taéh nyan beuna ie seumayang. Ha, insya Allah Taala istiqamah kepada Allah. Ha. Selanjutnya yang mau saya tanyakan, Abiya, apa hukumnya jika saya mengambil uang suami tanpa sepengetahuannya? Pancurilah. Dan uang yang saya ambil, saya anggap itu gaji saya. Bagian gaji buta dia. Karena saya ada bantu suami jualan grosir. Oh, toke. Dan kami sudah jualan sejak 13 tahun ini. Pernah saya minta sejak tahun yang ke-10, tapi suami nggak kasih. Nggak kasih gaji. Sampai sekarang udah berjalan selama 13 tahun, saya sungguh rasa tertekan, Abiya. Karena saya butuh uang sendiri, uang yang halal, yang bisa saya berikan kepada orang tua saya. Karena ayah saya tidak bisa cari uang, dan sekarang ibu saya yang cari kerja, sebagaimana tukang parkir Honda dan lain sebagainya. Karena sekarang saya rencana mau ambil gaji tanpa sepengetahuan suami saya. Apa uang yang saya ambil itu dosa, Buya? Uang yang saya ambil untuk saya simpan dan saya kirim untuk orang tua saya. Kalau mereka memerlukan uang, bagaimana jawabannya, Buya? Panyang that. Kalau untuk belanja suami, saya kasih. Tapi sekarang saya ada rencana ambil karena saya udah nggak tahan, karena sudah bertahun-tahun saya nggak ada uang sendiri. Dan saya juga pernah kasih, kirim uang untuk orang tua saya. Tapi, Abiya, saya nggak mau kalau orang tua saya makan uang haram. Karena saya juga pingin ada uang sendiri. Gimana solusinya, Abiya? Mita lakoe laén. Kon, kon, nyang kon. Kiban kupeugah nyoe, nyoe keuh nyoe masalah. Geutanyoe kan sok, bukan sok baik. Padahai dalam agama ka lheueh na atoran mandum. Ureuëng agam nyang kaya geuyue jok nafakah keu peurumoh tiap hari. Meunyoe kira-kira hana péng, bèk lé meukawen. Bèk lé meunikah. Ureuëng peuteungahan geujok meunurot nyan, ureuëng gasien geujok meunurot nyan. Nyang keujeuet dalam agama tanyoe, dalam sunnah tanyoe, pakon geuyue jok nafakah. Ureuëng geupeugah meuhetong-hetong that, nyoe ka meuhetong memang. Nyoe kan gobnyan tok, na ureuëng-ureuëng laén, na tanyoe lagèe abah nyan cit. Nyang kon tameujeuet-jeuet. Kiban tameujeuet-jeuet bacut-bacut taho ju. Nyang gura nyoe lagèe nyoe, nyoe kan hana solusi. Geugaji hana, geukira peurumoh geuh. Peue geugaji teuma ureuëng di rumoh? Geumeukat nyan cit meunyo na lah hareuta geubri lé Allah Taala puwoe u rumoh. Tapi lé peurumoh peureulèe péng. Keupeue péng? Memang peureulèe, tanyoe peureulèe péng bacut. Talakèe gaji, geupeugah, "Hai peue gaji kah? Peue kah kakira lôn gob?" Itu lé peurumoh, "Ma, meunyo droeneuh hana neukira lôn gob, meunyo droeneuh, meunyo teukeudi lôn hana kukira droeneuh gob, droeneuh lakoe neuh, lakoe lôn, ilôn ka kukeureuja bak droeneuh." Hai, cocok, kiban ikheun lé ureuëng meunyo lôn, lôn gaji gata. Sang-sang ilôn gata kan ka lôn peugah gata ka aneuk buah. Ka glah. Glah ngon dawa, tapi masalah na glah. Nyang beutôi beuna akad. Nyoe keu ukeue-ukeue beuna akad. Kheun lakoe neujak gata u keudè, tajak gata sa u keudè, tabuka ju pintoe, tabloe ju barang lagèe biasa. Gèt, ateueh nama peue? Lôn jak nyoe ateueh nama peue? Sabab peurumoh hana wajéb meukat. Man geuyue jak lakoe. Nyan kan peurintah lakoe. Na roh nyan lam khadam lakoe. Patéh lakoe, peuseunang até lakoe. Tapi masalah peukeurjaan, nyoe tanyoe na akad. I lakoe geulakèe méuh bak geutanyoe, tanyoe nyan méuh jeulamé. Biasa meunyo barô-barô ban-ban nikah, meunyo ban-ban jeuet keu suami istri, nyan dumpeue jok. Sabab gohlom dawa. Cok ju taloe takue, cok ju gleueng bak jaroe, cok cincin, hai bang nyimpan, cok nyoe keu mungkot keu modal neubuka usaha. Ha, soe tu'oh tanyoe kadang geubri raseuki lé Allah Taala tamudeb-udeb ju ilèe ka bèrèh. Cok i lakoe ka cok. Nyan ateueh nama peue cok? Bi, seudeukah, pinjam, mutang, peue pangkai? Meunyo pangkai, meudua laba. Meunyo mutang, payah bayeue. Meunyo bi, nyan hana tendeng lé. Ho neumé meulom, ho mé-mé ka tapi. Uroe nyoe talakèe ateueh gaji. Meunyo tacok tanpa talakèe, ék jeuet? Bèk hanjeuet teungku uang suami. Bèk ilèe tacok lé geutanyoe teuakubah, meutameuseudekah ateueh nan gobnyan hanjeuet. Karena itu uang suami. Mai lôn na kukeureuja inan, ateueh nama keureuja ataupun na akad, na perjanjian. Mengambil di luar perjanjian itu tak boleh. Tajak cok lé geutanyoe, tajak bloe ubat aneuk. Hana geuteupeue lakoe, keu aneuk droe geuh, geubloe keudroe geuh. Hana geubloe geutan. Man sayang tan nyang miet sakét, mak hana wajéb jak mita ubat keu aneuk. Nyang geuyue ata nyan bak abu, keucuali ka geuyue bak geutanyoe. Nyoe pakriban solusi, adakah boleh geucok péng lé ureueng inong beuh, geukirém keu mak geuh, geukirém keu ayah geuh? Sabai gobnyan na mak geuh gampông ka tuha, gobnyan kaya geuh, mai inoe geumeukat. Ék jeuet nyan hana geulakée lé lakoe, hanjeuet. Ék lakoe nyoe kiban surah, ék salah geuh, salah. Memperkerjakan orang lain tanpa ada aturan cara kerja, karena nyoe sistem kerja. Na laba, na rugoe, na nyoe, na jih, na risiko, na tanggong jaweueb. Maka dalam agama geuyue peugöt akad. Ha, bèk neucok ka. Ha, kalau seandainya mengambil tanpa izin sepengetahuan suami, jangan. Itu salah. Na desya, desya. Na koh jaroe, hana. Pakon? Karena droen na hak inan. Pajan hak droen? Até ka meuninggai lakoe. Meunyo neucok, neumeudoa ubak ka meuninggai. Laén hana cara. Nyan teuka lagèe nyoe keujadian kan, nyoe hana jadeh lé ganteng lakoe. Nyang beureuji nyang hana ganteng, hana tari, hana thi. Na ureueng agam lumpah ganteng, tapi kriet putôh bulèe giti, hana jadeh. Na ureueng inong lumpah tari, babah lagèe pintoe rot, meunan ju teuhah. Nyan hana jadeh lagèe. Tanyoe peureulèe inong tari, siat lagèe. Tari nyan siat. Lé ureueng inong peureulèe lakoe beugagah, siat lagèe. Nyang peureulèe beutari tho, gob, droe teuh. Teuka trép-trép, hana tari lé bak geutanyoe, ka tari bak gob nyoe. I gob nyang kon peurumoh i keu ureueng inong tanyoe, nyang kok brat tari. Lé ureueng inong tanyoe pih teuingat lakoe gob, kok brat ganteng. Kamoe tuka-tuka karena geutanyoe ka lalè deungon salah. Lé nyang taneuk peugah, lé aneuk geutanyoe jih hana peureulèe mai tari. Aneuk tanyoe hana peureulèe jih yah gagah-gagah that. Nyang ipeureulèe lé aneuk, yah beuna tanggong jaweueb. Yah beuteugas dalam aturan, nyan nyang ipeureulèe lé aneuk. Nyang ipeureulèe lé aneuk kon tari mai, sabab han troe teuingat ma tari. Peue cit mak beugöt budi, até woe u rumoh beuna abu. Tapi meunyoe inong tari-tari that, lewat-lewat that tari, nyan inong nyan cengeng. Ukuran nyang ka brat that tari, nyan bulèe mata teucét, ukèe teucét, jak lam rumoh beuna silop. Sabab ureueng tari bu. Meunyoe lewat that tari, bèk ilèe tapeugah itagun nyoe itagun jih, tari mi han masak i rumoh. Kupeue tari? Hana kupeue aneuk mai tari, tapi meunyoe jih deuk-deuk droe. Tari nyan bak akhlak, bak na ileumèe agama. Ya. Semoga geutanyoe beujeuet keu peungalaman, beumuphom aturan dalam agama. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Pakriban huköm geutanyoe tapinjam péng bak sidroe ureueng untuk tapeugunakan bak jalan nyang göt, tapi watèe tabayeue utang nyan deungon péng nyang hana haleue. Sekian, terima kasih. Tamutang péng takhanduri maulid, buet göt. Tamutang péng untuk tameuseudeukah keu agama, göt. Tapi watèe tabayeue, tajak cue kaméng gob. Nyan han. Tabayeue ngon péng hareuem, hana lom glah utang nyan. Tabayeue nyoe kalau tabayeue, uang yang haram tidak ada pemiliknya. Tacok ata gob, tajak bayeue utang tanyoe, até tamutang, péng göt ijok, péng haleue. Watèe tabayeue ngon péng hareuem, nyang kubé buet tanyoe gohlom tabayeue utang. Meunyoe hana tapeugah lé geutanyoe, ureueng nyang teurimong nyan hana lalai. Ék sah bayeue utang ngon péng hareuem, nyang hareuem hana po. Tanyoe kan po. Tameujudi, meurumpok péng, meunang. Nyan adak meunang kan péng tanyoe. Tacok ata gob, ka Ka rhot lam jaroe tanyoe, nyan péng geutanyoe han sah peuguna. Meunyoe pih tapeuguna, sama dengan tanyoe dosa. Meunyoe gadôh, lheueh tacue lé geutanyoe, gadôh bak jaroe tanyoe, ata nyan payah bayeue, karena mantong geuhuköm ata gob. Hai mi teukeudi hana tapeugah, ka tapeungeut gob, ka dua goe hareuem, cuma-cuma tiga, peungeut gob tiga. Peue huköm sidroe ureueng inong diajukan pasah karena buet sidroe ureueng agam nyan seuring mabök-mabukan? Peue nyang tahu? Mabuk-mabukan. Menjalani hubungan bukan dengan mahram. Kumpul kebo. Yakni menjalani hubungan dengan tanpa mahram dan istrinya sudah mengetahuinya. Rayeuk buang. Iban cara kubri huköm main droe kon mahkamah syariah. Jeuet sidroe ureueng inong geupasah lakoe karena lakoe ka salah buet. Peue ka salah buet hai lakoe le that geupeubuet salah desya geuh. Uroe malam nyan lalée ngon buet mabök, aneuk ngon peurumoh hana geupeurumoh. Óh lheueh nyan gobnyan peurumoh droe geuh na, hai nyoe teumanyong peurumoh geuh dah. Peurumoh droe geuh na, tapi gobnyan lalée ngon peurumoh gob. Adapun ngon ureueng laén nyang kon mahram kon peurumoh geuh, meucewek-cewek keudroe geuh, geubeudôh peurumoh, peurumoh nyang sah geujak pasah keudeh. Teumasok dalam syarat pasah? Hana. Nyang jeuet pasah, lakoe tanyoe phon teuh tameukawen agam, dudoe teuh tangieng ka kon. Habéh jok. Na ka inong. Ilap-lap. Konta lé. Beurubah keulamin, nyan hai mat lé nikah. Nyang jeuet pasah gasien, gasien that. Óh lheueh nyan pungo. Nyang keulhèe, junun. Apa kheun, tupak. Nyang keupeuet budok. Nyang keulimong, agam bak rupa. Tapi nyang nyata kon ureueng agam, pakon hana teupuna. Ha, até rhot ija krong meunan laju luen. Anda tengok peugah trang that na awak nyoe, Bang. Nyan imat pasah. Tapi lakoe meucewek laén, nyoe hana imat huköm pasah. Mah itatheun lé geupeungeut-peungeut tanyoe tapi hana rôh lam syarat pasah. Hana geukirém nafakah pakriban? Nyan hana geukirém nafakah, gobnyan dayus. Desya droe, desya bagian bah laén. Man mabök sabe-sabe peugi. Nyan teuh mabök hana geuthèe droe geuh. Meunyoe teukeudi geukira pungo nyan, nyang geukheun pungo, pungo teuh. Teuh geukheun junun, kon mabök. Teuh junun, nyan hana geuteupeue-teupeue. Memang pungo. Pungo deungon cara pungo. Lheueh ju pungo, kon geupeupungo-pungo droe geuh. Meunyoe geupeupungo-pungo droe geuh, jeuet lé. Man pakriban cara geucok sikap lé ureueng inong nyoe, man kiban cara tacok sikap ya, meunyoe hana jeuet tapasah, na saba ka, nyan droe karab toe ngon syeuruga. Nyoe na saba. Cobaan nyan. Insya Allah Taala akan geubri keubaikan laén lé Allah. Tapi bèk neukheun-kheun teupeu keu lakoe, bèk neupeungeut gobnyan, bèk gobnyan geupeungeut droe, droe neupeungeut gobnyan. Ha, gobnyan geumeucewek ngon nyang laén, mudah droe nak meucewek ngon lakoe gob lom. Ha, nak balah dendam, nyan bèk. Ha, nyan dosa besar. Selanjutnya, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Dalam rumoh tangga, lakoe tan seumayang, inong tan seumayang, trok bak ma tuan saban. Bereh. Kiban nyan Nabi ya, soe nyang peuingat awaknyan mudén? Malém mawöt. Laén atau ingat? Nyan geukheun keuluwarga nyang dalam keadaan berbahaya. Ma tan seumayang, aneuk tan seumayang, ayah tan seumayang, meulintèe tan seumayang, trok bak bisan tan seumayang. Ka pakat bandum. Nyan kiban, soe peuingat awaknyan? Nyang peuingat keuchik. Pakeuchik bak soe yue? Bang Imum. Teungku Imum bak soe geuyue? Geuyue yue jak droe. Kadang nyang bawa geujak meulasah. Teungku Imum sigoe-goe pinah meulasah lé rumoh nyan. Nyan amar ma'ruf nahi mungkar, jak jak peuingat beugöt-göt. Kiban cara teugah amar ma'ruf nahi mungkar? Nyoe lagèe nyoe cara keu amar ma'ruf nahi mungkar nyang paleng göt. Hana bagi-bagi kupeubeuet ureueng, insya Allah nyang ma'ruf bak ma'ruf, nyang mungkar bak mungkar. Meunyoe teukeudi hana soe yue, desya mandum. Nyang mulai perangkat, bubena perangkat, trok masyarakat, desya mandum meunyoe hana soe peuingat. Jak, jak peuingat. Sabe-sabe tapeuingat sampai geutem, kecuali ka geukheun, "Hai, bèk na yue-yue kamoe seumayang lé, pakon hana sama lé agama dua teuh." Ah, nyan cok barang kau dua. Meunyoe hana geumeucap. Peuingat teutap, karena nyan tau sare. Han göt gampông. Sidroe mantong na lam gampông hana seumayang, pasti gampông nyan hana aman geubri lé Allah. Sidroe ureueng peubuet desya, nyan mandum masyarakat dalam keadaan menderita. Hana tateupat pat masalah, na gampông dawa-dawi masalah tan, hana kompak lé dalam masyarakat. Nan tukon hana kompak, nyan gara-gara kon ureueng peugah hana kompak, hana kompak. Peue cit? Gara-gara geutanyoe hana tapeukompak lé untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Geucabot lé Allah Taala keuteunangan gampông. Geucabot lé Allah Taala keuteunangan até. Peue sabab? Karena Allah ka lheueh geupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong nyang cak-cak canggé, beuh-beuh tuka taki agama Allah, ureueng ubah-ubah agama Allah, nyan geubalah lé Allah Taala udeb lam susah. Hana daleh gob, salah gob. Maka taduek rapat, tamusyawarah, tapeugah beugét-gét. Insya Allah, beutôi-beutôi bak geupatéh keudroe geuh. Selanjutnya, kiban huköm apabila ureueng nyang geujak khanduri bak gob, ié atawa bu han geupajoh. Hana deuek dah. Peue keuh luwa teuh, ataupun peue hana meuteupeu pih. Tapi meunyoe na khanduri bak rumoh ureueng kaya, sang saboh kanon abéh geupajoh. Kiban tapeugah ureueng nyan? Oh, meunan. Nyang geujak bak rumoh ureueng gasien karena makanan meunan-meunan han geupajoh, nyan bahaya. Teupeh peurasaan gob. Dosa. Meunyoe geusengaja han geupajoh, gara-gara alasan luwat, itu menghinakan. Meunyoe hai peugah aju hai, peugah dengan cara laén. Maté bak rumoh ureueng kaya jih, ék geupajoh, oh, teungoh deuk geuh meunan teudakwah. Kan sabe-sabe nyang meunan man. Asai bak khanduri bak rumoh ureueng kaya, barangkali ureueng kaya sabe ék geupajoh. Oh, sabe teungoh deuk. Até geujak bak rumoh ureueng gasien, meusaboh rumoh ureueng gasien nyang geupajoh. Memang teungoh droe geuh. Kadang nyang geujak bak rumoh ureueng gasien, tinggai ka hana ibu ureueng gasien, mina ureueng gasien ka hana geubri khanduri kadang lé-lé that. Ha, kadang-kadang geubri khanduri padum droe ureueng, kadang geupajoh bui rumoh droe geuh, nyang bèk suudzan keu ureueng laén. Tapi meunyoe ureueng nyoe menghinakan ataupun melecehkan ureueng po rumoh, nyoe bahaya. Geupeuhina balek singoh lé Allah. Bèk, weueh gob. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari Nasir Kaca, Gampông Kupat. Abiya, kiban huköm modal usaha dari bank dan dari pinjaman online? Apakah duitnya yang kita pakai halal sepanjang masa, haram sepanjang masa, sampai berdarah daging? Mohon penjelasannya. Tacok péng riba, tapeugöt keu modal usaha, peue huköm? Hareuem. Tanyoe tausaha ngon modal nyang hareuem, nyan pakriban? Ma nabata minal haram fahuwa haram, geupeugah. Nyang timoh dari hareuem, nyan ata nyan hareuem. Hareuem sabe-sabe, ataupun hareuem óh watèe tacok ata nyan sagai. Nyang laén hana hareuem. Sabab modal dari ata hareuem. Dudoe teuka tameukat-meukat ka kon lé dubnan, ka jai nyan beuki. Nyan khilaf-khilaf para ulama-ulama. Na nyang peugah dari A sampai Z hareuem. Na nyang peugah ata nyan sagai hareuem, nyang laén hana. Mai tanyoe nyang toh nyang beutôi, meunyoe ureueng ulama ka geupeugah hana saban, nyan tanyoe masyarakat, mak ulama geupeugah kon geuyue amai, na huköm dalam kitab kon geuyue amai. Keu na huköm kon geuyue amai. Bèk salah. Lôn ulang sigoe teuk, na huköm dalam kitab kon geuyue amai, tapi geupeugah nyang bahwa sandaran huköm lagèe nyan kon geuyue peubuet. Lagée geutanyoe lam gampông, na tapula bak kayée nyang na boh, na tapula bak kayée nyang hana boh. Keupeue tapula bak kayée nyang hana boh? Keurului tok. Ataupun keu ta-eu-eu keudroe teuh, tapula bak kayée dua bak, sibak nyang na boh tapula, sibak nyang hana boh. Ladôm itanyong lé ureuëng keupeue neupula nyang hana boh. Keuneuk peugah bak awak kah, meunyoe lagée nyoe bijéh bék kapula hana boh. Ka pajoh boh kan? Ha. Meunan cit huköm nyang na lam kitab kan geuyue aman. Ureuëng nyan tugaih geupeugah. Tanyoe meunoe tamat, "Idza ta'arada halal wal haram, quddimatil haram." Meunyoe meukaleueng-kaleueng, na nyang peugah haleue, na nyang peugah hareuem. Nyang gét pakriban? Hareuem jeuet ditacok. Pakon tacok huköm hareuem? Supaya leubeh ihtiyat, leubeh seulamat. Walaupun na nyang peugah nyang haleue, nyang hareuem mata nyoe, ya tahu keu nyan hana. Ha. Man keu pusaka aneuk bagi nyan hareuem keu ureuëng cok. Keu ureuëng seulanjutnya, igat nyan geucok atas nama pusaka, bukan dengan nama mengambil yang riba. Man dasar katanya riba jameun bagi? Oh, meunyoe nyan tatanyong, meunyoe dasar tapeuriksa dasar ya, nyan keujeuet geutham, bék mayang-ayang ngon ata model-model nyan. Bék roh tanyoe. Meunyoe ka roh tacok bagi, tataubat. Kiban cara taubat, ata nyang ka lheueh tacok nyan, ya pulang bak thon. Meunyoe ata hareuem hanjeuet meureuka ngon. Jih beureujeuk meureuka ka droe. Mahome, ya pulang bak thon. Ya pulang bak tacok. Ka. Man nyang ka tapajoh nyang hareuem nyan bagi, jeuet, nyang jeuet keu darah na desya, desya. Dub na desya, Nabi neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Saboh am dari ata hareuem, nuraka leubeh paih dibanding ngon syeuruga. Tapajoh bu saboh am, ata nyan hareuem. Tabi bu saboh am keu aneuk, ata nyan hareuem. Jeuet keu darah hai. Nyan aneuk nyan meunyoe teukeudi hana geupeuampon dosa, hana iteubiet darah nyang hareuem nyan hana geubri lé Allah Taala untuk iteubiet darah, uroe kiamat neupeugah lé Nabi, nyang na darah hareuem uroe kiamat keu syeuruga hana peugah, tapi nuraka nyang paih. Mangko peue kaya keu nuraka dudoe. Hana yum peue kaya. Nyang keujeuet bék bahagia di tanyoe ngon ata salah. Bék dak lumpo ngon ata hana. Hai teutanggong jaweueb raya ata salah ngon Allah. Udeblah lagée mangat geubri lé Allah. Insya Allah bahagia. Assalamualaikum, Abiya. Kiban huköm tacok barang gob tanpa seupengetahuan ureuëng. Ureuëng po. Ha, kiban cara tacok barang gob tanpa seupengetahuan ureuëng po keudè. Dan apabila ka sadar tanyoe, tacok barang nyang ka tacok nyan tapulang bak thot tanpa seupengetahuan ureuëng po cit. Nyan kiban Abiya, cuma-cuma hana jeuet, tabayeue pih hana muphom. Ha, nyan peuki keubayeue that. Tacok ata ureuëng, hana jeuet lé po. Hareuem, desya teuh. Ka ilôn ka kucok biet-biet. Teungoh teukana kubayeue. Kumutang ilôn. Mutang lakée bak po, ka lakée bak keudè. Kiban talakée bak keudè jih peugah haba. Tacok péng gob lam suet, tapeugah bak suet. Nyoe teungoh teukana kupulang beuh. Hai man. Teungoh tabayeue, tapeuduek bak thot. Barang lagée thot, tapeuduek bak thot. Nyan ka geukira bayeue. Glah, glah. Sabab glah bayeue utang ada hana tapeugah. Nyoe pat péng keudroe keuh. Peue péng, kacok ju keudeh. Padahai tanyoe na tamutang bak jih. Dudoe peugah, "Hai na kabayeue-bayeue keu utang lôn." Peue trang na kubayeue? "Hai na kabayeue-bayeue utang lôn." Ka lheueh kujok ureuëng nyan. Pajan kajok? Na kujok ureuëng nyan. Nyang kadang kah peue péng nyoe. Kacok ju keudeh. Oh, nyan kabayeue utang. Oh, ma bukan hana kapeugah. Hana kupeugah tadi. Kau nyan hana sie dah kabi. Nyoe, tamah ilôn leubeh péng ku. Nyan keuh nyan utang nyang kubayeue. Nyan insya Allah dub nan ka sah. Wallahu a'lam.